Saline alkaline is becoming a new growth point for grain supply in western Jilin. In the city of Baicheng, efforts have been made to turn the saline alkali soil into arable land. 但是我们首先是改造土地，完这在这个有这个品种，因为这个土壤改好了之后，才能种植这个水稻品种。现在呢，我们转变了一下，就是说以种试地，就是我们先培育耐盐碱这个品种，完事儿呢来种植到这个盐碱地上。那么这样的话就可以节约我们这种改良的这个成本。第二个呢，就是我们这个以这个节水，通过我们就提出叫节水自碱，就是因为我们盐碱地本身它是一个这个大量的通过排盐洗碱灌排洗盐，主要通过水来把盐碱带走。那么这样的话就产生了大量这种水资源的浪费。如果是不科学的这种灌溉，那么这样的话我们就是通过我们的科研人员，我们通过我们的这种实验来这个精确定量，说我们这种在盐碱地上，在不同程度的盐碱地上，我们采用哪种灌溉的模式最节水，同时还能起到这种海盐洗碱的一个效果。Over the years, Baicheng has achieved a successful transformation of its land. For 9 consecutive years, Baicheng has held the title of being the top rice-producing city in Jilin Province.